Letra D número 2. Disapprove, desaprobar. Disapprove, desaprobar. Disarm, desarmar. Disarm, desarmar. Disbelieve, no creer. Disbelieve, no creer. Discern, discernir. Discern, discernir. Discipline, disciplinar. Discipline, disciplinar. Disclaim, negar. Disclaim, negar. Disclose, revelar. Disclose, revelar. Discourage, desalentar. Discourage, desalentar. Discover, descubrir. Discover, descubrir. Discriminate, discriminar. Discriminate, discriminar. Discuss, hablar, discutir. Discuss, hablar, discutir. Disentangle, desenredar. Disentangle, desenredar. Disguise, disfrazar. Disguise, disfrazar. Dishevel, despeinar. Dishevel, despeinar. Disintegrate, desintegrar. Disintegrate, desintegrar. Dislike, desagradar. Dislike, desagradar. Dislodge, desalojar. Dislodge, desalojar. Dismiss, perder, descartar. Dejar retirarse. Dismiss, descartar, dejar retirarse. Dismount, desmontar. Dismount, desmontar. Disparage, menospreciar. Disparage, menospreciar. Displace, desplazar. Displace, desplazar. Display, exhibir. Display, exhibir. Disport, divertirse. Disport, divertirse. Dispute, disputar. Dispute, disputar. Disregard, ignorar. Disregard, ignorar. Dissemble, ocultar. Dissemble, ocultar. Disimular. Dissimulate. Dissimulate, disimular. Dissimulate, disimular. Dissipate, disipar. Dissipate, disipar. Dissociate, disociar. Dissociate, disociar. Dissolve, disolver. Dissolve, disolver. Distinguish, distinguir. Distinguish, distinguir. Distort, distorsionar. Distort, distorsionar. Distract, distraer. Distract, distraer. Distrust, desconfiar. Distrust, desconfiar. Disturb, molestar, perturbar. Disturb, molestar, perturbar. Dither, estar indeciso. Dither, estar indeciso. Dive, zambullirse. Dive, zambullirse. Divert, desviar. Distraer, divertir. Divert, desviar. Distraer, divertir. Divide, dividir. Divide, dividir. Divulge, divulgar. Divulge, divulgar. Divulge, divulgar. Dodge, esquivar. Dodge, esquivar. Dab, quitarse. Dab, quitarse. Domesticate, domesticar. Domesticate, domesticar. Dominate, dominar. Dominate, dominar. Donate, donar. Donate, donar. Doodle, gravatear. Doodle, gravatear. Doubt, adorar. Doubt, adorar. Double, duplicar. Double, duplicar. Doubt, dudar. Doubt, dudar. Downplay, quitar importancia. Downplay, quitar importancia. Doze, dormitar. Doze, dormitar. Draft, reclutar, redactar. Draft, reclutar, redactar. Drag, arrastrar. Drag, arrastrar. Drain, vaciar. Drain, vaciar, drenar. Dramatize, dramatizar. Dramatize, dramatizar. Drape, cubrir. Drape, cubrir. Draw, draw, dibujar. Draw, dibujar. Draw,
hablar arrastrando. Draw, hablar arrastrando las palabras. Dream, soñar. Dream, soñar. Drench, empapar. Drench, empapar. Dress, vestir. Dress, vestir. Dribble, gotear, babear. Dribble, gotear, babear. Drift, ir a la deriva. Drift, ir a la deriva. Drill, perforar, taladrar. Drill, perforar, taladrar. Drip, gotear. Drip, gotear. Drown, hablar con monotonía. Drown, hablar con monotonía. Drool, babear. Drool, babear. Droop, inclinarse de caer. Droop, inclinarse de caer. Drop, tirar, caer. Drop, tirar, caer. Drown, ahogarse. Drown, ahogarse. Drum, resonar, tocar el tambor. Drum, resonar, tocar el tambor. Dry, secar. Dry, secar. Dab, apodar. Dab, apodar. Duck, agacharse. Duck, agacharse. Duel, batirse en duelo. Duel, batirse en duelo. Damp, verter. Damp, verter. Dank, mojar. Dank, mojar. Dust, quitar el polvo. Dust, quitar el polvo. Dye, teñir. Dye, teñir.